Sade. Sade, Sade. Sade, Sade. Hey, Sade. Make you no do me like this. Hey, Baba Funke. Sir? You never finish this thing? Remains one, sir. Ah, ah. Do am quick o. Do am quickly. Do am quickly. Okay, sir. If you don do am finish, make you carry am go inside. Hey, Sade, sweetheart. Anytime wey I don see you like this, my head, then dem go roll like this. I know say you love me. Me, guy, I love you. I love you. You no know. You no know say I love you. Me, I no know say you love me. You go know. I love you pass you. Eh? You love me pass. You know now. Eh? Say I love you. You are a mumu. Sweetheart o. God bless you. Wo, anything wey you want, wey you want, you wan chop, abi you wan need, just tell me. Eh? If you tell me say make I go carry ori Babangida, I go go carry am. Eh, sweetheart o. God bless you. I fit do anything because of you. I fit do anything because of you. Because of you? Yes. Hey, I too love you. Hey, sweetheart. Ah! Èmi nìkan tán. I love you o. Okay, where I go see you now? You dey go now. Where I go see you? Monday. Tuesday. Tuesday. Wednesday is too long. Too far, too far. Ifá, Ifá, Ifá now, Ifá now. But don't let anybody see your face. No talk anything. Don't let anybody see your face. If anybody look your face, I go tell that person say make you dey get am, now I get am. Jesus! You know say I get. Sweetheart. Eh? Ah. You wan kill me? I no kill you na person wey wan tackle me. Wey wan tackle me. After, I no get anybody. Will you keep quiet? Thank you, my sweetheart. Anything wey you tell me, just don't worry. Anything wey you say you need, just tell me. Oh boy, ah, abeg, you no see wetin Chelsea dey play this time around. Oh boy, Chelsea just dey play rubbish. I no even understand. Their game no even sweet me at all. Na here you dey. How you dey? Yeah. Shaka, shaka, shaka. Wetin dey wrong with you? You don't know how to pronounce Saka. I no be Shaka o. How you dey? You no be Shaka member. Ah, Segun, you no see the match yesterday? You know na Arsenal dey power for this season. You no be play play na. You see, wetin I dey wait for is just Arsenal to play Chelsea. I know Arsenal go wire Chelsea. You know say Chelsea, we no dey collect all that kind of rubbish. Where my club dey? You come dey talk to me say Arsenal, Arsenal for where? Where is your club? Which club you be? You no know say Chelsea, Chelsea for all Nigeria. Ah, Chelsea for where? Which one be Chelsea? Chelsea. Na wetin you dey tell me? Friend, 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 wetin dey happen? Wetin dey happen to your? Ah, oh boy, I no understand. Like, wetin dey happen now? Wetin dey sup sef? Abeg. Wetin happen? See, let me tell you something. All this Chelsea, Arsenal, Liverpool, wey you hear everybody talk, that one no even enter my brain. Wetin come sup? See, let me tell you, there's one lady for this area. I like that lady. To God. Will you keep quiet? But any day wey I see that lady, eh, even a second, she no even wait to talk to me at all. I don't know what happen. Na wow. And I love that girl, to be sincere. Abeg, na you dey fuck up now. You don't know how to toast lady, that's why. Abeg, come here, I teach you how to toast a girl. Forget am, shut up. Egbe. Oh boy, meet master. Let me teach you how to toast girl. I go toast that girl for you. She go fall for me. Abeg. Hey, Mr. Toaster. My guy, this man dey make me laugh. You want to teach me how to toast a girl? You. Ah. Say you fine pass me. Jesus! No dey fine, no dey fine. Abeg, make una help me o. See this man o. I wonder o, where also be say. Say you fine pass me. Brother, you know what, eh? In fact, if na another person dey talk now, Shaka, you no know say you look like an old man. I say make you no dey call me Shaka. I no be Shaka, I be Saka. Okay, if you no be Shaka, you be Shaka Bundle. Hey, hey, see the girl. See the girl. That girl. That girl. That boy, the girl fine for true. I go toast am for you. Where you going? Where you going? See Master Toaster. Mr. Toaster. Sakamala. Baby. Baby. Look, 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 look. You no collect number true true. They even help yourself o. Ah! Hope no be say this brother Saka dey E be like say this man dey look juju, dey collect number from woman o. Omo, I no Saka. She don give me the number. Eh? I no tell you. Finish for Saka. Gbosa, gbosa, gbosa. My guy, I like you. I be man. Oya, give me the number, make I call her. I should give you number. I think help you to collect the number now. You no well o. Wetin happen now? Let me tell you that say I like. I come run meet girl to give me her number. You want me to give you your number? Eh, shebi you help me collect the number. You no know wetin dey wrong with you. Where you dey go now? I go follow am. Saka, na him talk say. Make you leave matter joor. Ah, my Sade. Sade, you sweet o. Ọlọ́run, you sweet. Correct man. Hey. Correct, correct man. Sade, when I go see you again? Tomorrow. I go see you tomorrow. Make you no disappoint me. I no like tomorrow. Tomorrow. But wait, wetin dey happen? That man you say you dey date. Wetin, wetin na? See, I get money, I get everything. You no get anything. You no get juju sef. Why you dey? Why you dey? Ah! You no get juju. Ah! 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 Wetin? Ah! Wetin? Ah! Wetin? You dey take back knife hit my yam. Oh, Baba, you get me so. Sade, you dey tell me say you no get another person. You be mumu. No get another husband. Na only me. Every day when you dey come to me, I go give you money. I go give you the money. You go collect money from my hand. You tell me say I no love anybody. Na you I dey love. Eh, my sister man, this my girl o. Ngbo, na baby. You no know say na me be baby. Don't touch me. Wetin dey wrong with you? Come now, baby. Don't touch me. Say, you no get. Say, area bàjẹ́ ni. I go take that for you. Take it for me. I don't like this thing o. You don't know me. You don't know me. I be Saka o. Saka. I go change am for you. Wetin dey wrong? Change for me. If you no know me before, you no see my uniform. You just dey wear white. Wetin, wetin white? Baby, let's go inside. If you no want. Saka, don't touch me. Don't touch me. Na wow. Okay. So, ẹni tó ní ayé. Make we go. Ẹ wá jẹ́ mi níwọ̀n tèmi o. Torí tá a bá pégún léégún jẹ́, tá a bá korò báyìí, orò ojú ọ̀nà ni. Bẹ́ẹ̀ bá wọnú aṣọ, ìpamọ́ dání. Ó yá, pàpà. Pàdàdà. Pàdàdà. Wá! Wá! Bá a bá lọ pẹ̀sẹ̀ rẹ ọ̀nà. Wo àwẹ̀yìn. Iná nìrẹ̀ wá tiẹ̀. Lẹ́yìn lẹ́yìn lè lè so. Jésù! Ẹ máa lọ. Àbọ̀ wá bá lọ̀rọ̀ rẹ. Ah! Aṣọ tí pin bá bọ́ọ̀lù òkú bá bẹ́ẹ̀ ni tí ó wọ̀ bẹ́ẹ̀ mo sọ fún ọ. Ẹyin kí ló kọ́ ọkọ ara rẹ lẹ́ẹ̀kan? Ẹyin Saka, Saka, ohun tó jẹ lójú ẹ o, ohun tó jẹ lójú ẹ. Wọ́n ní kí gbìyànjú má ṣẹ̀mí ìgbésẹ̀ mi kọ̀ lẹ́jẹ̀. Àkekèé wọ́n ní kó má ṣẹ̀mí, àkekèé ṣẹ̀mí kọ̀ lẹ́jẹ̀ o. Ẹ fún ara ẹ ló fi ara ẹ pé-kú. Òun fọ́yàwó mi. You dey marry my wife. Who give you go? Ta ló fún ẹ ní àṣẹ to marry my wife? Lérí ikú. Wọ́n mú wọn ni. Wọ́n gbé ọmọ, wọ́n sọ ẹ́ dòdìdè. Wo Sade, bọ́ ọ bá lọ, ń pa ẹsẹ̀ rí ọ lọ, á pàdé máa ń so. Jésù! Èmi mo sọ bẹ́ẹ̀ fún ọ. Ṣé èmi mo fà á o? Ṣé tó bá jẹ́ pé tí mo bá ti ró ẹ, tí mo ti ró ẹni, tí mo ti ró ẹni, ṣé eléyìí wèrè? Ṣé wèrè yìí yóò rí bíi pé kinní kan? Lérí burúkú, wọ́n mú ẹni. Ẹran wèrè ò tiẹ̀ dùn. Ọtẹ, ọtẹ kò dùn tó jẹ. Jésù! Eléri ibú. I have a good information for you. To those of you that are watching me, I have a school that is very helpful and is ready to teach those that have artistic talent. When I say artistic talent, those that are interested to learn about acting, fine art, singing, keyboard playing, or saxophone playing. This school is meant for you, and I want you to use the opportunity. You can see what I'm holding on my hands. You see, this is called Poetic Art House, where you will be taught on how to act, dance, saxophone, keyboard, and singing, and the rest. It's an opportunity for you. Let me tell you the secret. The secret of making it is in art. So hurry up and join the school. Thank you.